Wel, plis trowch gyda fi I Philippiaid 4. Dyna beth ni'n edrych arno y bore yma. Dwi eisiau dechrau gyda 2 gwestiwn. Y cwestiwn cyntaf yw, mae'n gwestiwn falle amlwg o'r darn, ydych chi'n llawen? Ydych chi'n llawen? A oes gyda chi lawenydd? Chi gwestiwn mawr. Cwestiwn real, cwestiwn pwysig. A oes gyda chi lawenydd? Dwi ddim yn gofyn ydych chi'n jolly, neu ydych chi'n berson byblu. Dwi'n gofyn, a oes gyda chi lawenydd? A byddwn ni'n dod at beth yw ystyr hynny mewn munud. Ac yr ail gwestiwn yw hyn, beth yw ffynhonnell eich llawenydd chi? O le mae'ch llawenydd chi'n dod? Jyst I roi syniad I ni o beth sy'n digwydd yn y darn yma te. Mae dyn o'r enw Paul sydd yn apostol, un o'r bobl oedd wedi gweld Iesu Grist a wedi cael ei comisiynu gan Iesu, os liciwch chi I rannu y newyddion da am Iesu. Dyma pwy sy'n ysgrifennu, a mae'n ysgrifennu at Gristnogion yn Philippi. Mae'n ysgrifennu at eglwys, a mae'n dechrau y bennod yma trwy ddweud am hynny, yn Saesneg therefore. A fel ni gyd yn gwybod, mae hwnna'n golygu bod rhaid I chi edrych tyn bach yn bellach yn hôl mwyn deall beth mae'n mynd I ddweud nesaf. Os mae rhywun yn dweud therefore, mae ar sail beth sydd wedi mynd o flaen hynny. A dwi ddim yn edrych lot ar hynny, ond jyst rhyw fath o roi syniad I chi beth mae wedi dweud o flaen llaw. Yn benodol, falle, mae'n sôn, os chi eisiau edrych yn ôl yn eich Beiblau yn ar ffordd gorau wneud penod 3, mae wedi sôn fyna fod e'n cyflymu at y nod, os chi'n cofio. Rhaid chi sy'n gyfarwydd â'ch Beiblau. Mae'n dweud bod e'n cyflymu at y nod mwyn meddiannu'r hyn mae Dyw wedi bwriadu iddo fe I feddiannu trwy'r Efengyl, sef wrth gwrs cyflawnder bywyd tragwyddol, y nefoedd, y diwedd, beth sydd ar gyfer pob Cristion wrth gwrs. A dyw ddim wedi meddiannu'r cyflawnder yna, yw'r gair mawr, ond cyflawnder y pen draw yna eto, mae'n dweud, ond dyna beth mae'n gweithio tuag at. Mae'n canolbwyntio ar y finish line fel petai. Mae'n canolbwyntio ar beth sydd o'i flaen sef bywyd tragwyddol gyda Iesu Grist yn y nefoedd. A be mae'n dweud yw dwi'n cyflymu at y nod. Hynny, dwi ddim jyst yn cerdded o gwmpas wel na fe, na I ffindo mas lle fi'n mynd I gyrraedd yn y diwedd, mae'n ffocust ar y diwedd. Mae'n cyflymu, mae'n canolbwyntio ar yr hyn sydd o'i flaen Eyes on the prize, fel petai. A mae'n gwneud hynny oherwydd beth mae'n dweud yw, y gwrthwyneb yw hynny yw bod a'i lygaid a'i ffocws ar bethau bydol. A beth mae'n dweud amdani nhw ar ddiwedd penod 3 yn adnod 19 fi'n credu yw distryw yw ei diwedd, y bol yw ei diw, ac yn ei cywilydd y mae ei gogoniant. Pobl a'i bryd ar bethau deiarol ydynt. Dyna'r gwrthwyneb I fod a'ch sylw chi a'ch llygaid chi ar yr arglwydd Iesu. A felly mae'n atgoffa nhw, mae'ch dinasyddiaeth chi yn y nefoedd, mae'n dweud ar ddiwedd penod 3. Dyna beth I chi I ganolbwyntio arno. Dyna beth I fi yn canolbwyntio arno. Dyna beth dyle pob Cristion fod yn edrych tuag ato. A wedyn nawr ni'n dod I penod 4 yn sgil hynny I gyd, oherwydd hynny I gyd, safwch yn gadarn yng Nghrist Iesu, mae'n dweud. Daliwch ati, byddwch a'ch gwreiddiau chi yn Iesu Grist. Peidiwch â gwyro oddi wrth yr Efengyl, peidiwch â gadael eich llygaid chi wyro at bethau eraill. Pan mae pobl yn rhedeg marathon, allai ddim dweud hyn o brofiad, dwi ddim yn un sy'n rhedeg marathons, ond o siarad gyda pobl sy'n wedi rhedeg marathons a beth mae pobl yn dweud, mae'n debyg fod bron pawb sy'n rhedeg marathon yn bwrw beth maen nhw'n galw yn a wal the wall, rhyw bwynt yn y ras. Rhywbeth seicolegol yw Dwi ddim gwahanol I unrhyw filltir arall maen nhw'n rhedeg, ond mae yna bwynt yn cyrraedd yn y marathon lle maen nhw'n taro'r wal yma, ac maen nhw'n dweud, os ych chi'n mynd trwy y wal, mi newch chi orffen y ras. Ond mae yna bwynt yn dod lle chi'n meddwl, dwi'n gallu mynd fallach. Dyma'r diwedd I fi.
A mae'n dweud, mae rhaid i chi wthio trwyddo, a y prif motivation maen nhw'n dweud yw cadw'ch llygyd chi ar beth y diwedd. Ar y wobr o fod wedi cwblhau y ras. A dyna mewn gwirionedd beth mae Paul yn dweud fan hyn. Mewn bywyd, yn eich bywydau chi, mae yna adegau lle mae pethau'n mynd i fod mor anodd a'r temtasiwn yw i chwilio am bethau sydd yn llenwi ein meddyliau ni a'n bywydau ni hyd yn oed, gyda phleserau bydol sydd ddim yn para yn hytrach na bod ein golwg ni ar Iesu Grist. A felly'r anogaeth i ni, y bore yma, yr anogaeth penna, yw safwch yn gadarn yn yr arglwydd Iesu. A dyma beth mae'n dweud, mae'n sôn fan hyn fod yna 3 pheth mewn gwirionedd sydd yn ein helpu ni i wneud hynny. 3 gorchymyn yn y darn yma sydd gyda ni bore yma. Llawenhewch, peidiwch a myfyriwch. 3 gorchymyn mae'n defnyddio yn y darlleniad. A yn ddiddorol hefyd, dwi ddim yn mynd ar ôl hyn, ond sylwch mae e'n defnyddio esiampl real iawn yn y darn. Mae yna 2 ddynes yn yr eglwys sydd yn amlwg yn Gristnogion ac yn amlwg wedi bod yn gweithio mwyn yr Efengyl, Ewodia a Syntyche. A mae'r 2 ohonyn nhw rhywsyd wedi cweryla, a mae dadleuon rhwngthyn nhw, does dim undod rhwngthyn nhw bellach. Yr awgrym mae Paul yn rhoi yw, ddim yn sicr, ond yr awgrym mae'n rhoi yw bod nhw'n esiample o rai sydd wedi colli golwg ar yr arglwydd Iesu. Ac yn hytrach na bod eu llawenydd nhw a'i pwrpas nhw yn yr arglwydd Iesu, mae pwrpas nhw falle hyd yn oed yn ei gweinidogaethau nhw yn ddiddorol. Achos nawr, dyna'r awgrym, maen nhw wedi bod yn cydweithio mwyn yr Efengyl gyda'i gilydd, ond nawr dyn nhw ddim yn gallu, mae rhyw densiwn. Tybed beth yw fod un yn dweud, wel, dylen ni wneud pethau fel hyn yn yr eglwys, a llall dweud, wel, fi eisiau wneud pethau fel hyn. A fod beth maen nhw eisiau yn dod o flaen beth mae'r arglwydd eisiau. I ni ddim yn gwybod, mae rai fi ddweud hynny, ni'n darllen mewn i bethau, ond mae'n esiampl pwysig, mae'n rhoi fyna yn reit ar ddechrau'r benod i ni. A fel petai, yr hyn sy'n dod wedyn, yr anogaethau, mae'n swnio fel bod ar eu cyfer nhw. Beth maen nhw i fod i wneud? Mwyn sicrhau bod nhw'n sefyll yn gadarn yn Iesu Grist. Wel, y 3 pheth mae te. Llawenhewch, peidiwch a myfyriwch. Dyna ni'n mynd i edrych arno yn syml iawn bore yma. Yn gyntaf, llawenhewch. Llawenhewch yn yr arglwydd bob amser. Fe dywedaf eto, llawenhewch. Falle dylai'r pwyslais fod yn wahanol fyna mewn gwirionedd. Nid ar y llawenhewch, ond hwy chi'n llawenhau. Llawenhewch yn yr arglwydd. Fe dywedaf eto, llawenhewch. Oherwydd, beth mae'n dweud fan hyn yw fod angen fod ein llawenydd ni, nid yn unrhyw beth arall, nid yn unrhyw un arall, ond yn Iesu Grist. Beth yw llawenydd pan ni'n dod at y Beibl? Beth yw llawenydd mae'r Beibl yn sôn amdano? Gwir lawenydd. Wel, mae e'n deimlad, mae e'n emosiwn, mae e'n ysgafnder enaid fel petai, ond mae e'n deimlad hollol wahanol i deimlad sy'n dod o'r bethau dearol. Oherwydd mae'n dod o Dduw. Dduw sydd yn rhoi llawenydd i ni, mae'n dweud hynny yn y gair. Mae'n dod trwy'r ysbryd glân, a mae'n dod i bobl sydd yn perthyn i'r arglwydd Iesu. Dyna'r qualification, os dicwch chi. Beth mae'n olygu fod yn llawen? Wel, mewn gwirionedd, mae'n golygu bod chi'n perthyn i Iesu Grist. A consequences hynny, goblygiadau hynny, os ych chi'n perthyn i Iesu Grist, mae yna rai pethau sydd yn wir amdano chi. Mae yna rai pethau sydd yn real i chi. Pethau fel, beth sy'n digwydd yn y byd yma, os chi'n colli'ch swydd chi, eich teulu chi gyd, os mae popeth yn mynd yn wrong, ni'n rhoi fel yna, ych chi'n gwybod bod y pethau yma'n wir. Mae'r arglwydd wedi'n haru fi a wedi fy nerbyn ni yn Iesu Grist. Mae'r arglwydd wedi maddau fy mechodau fi. Mae'r arglwydd wedi rhoi cyfiawnder Iesu Grist i fi. Mae'r ysbryd glân yn byw yno fi. Mae gen i sicrwydd o fod yn blentyn i Dduw yn rhan o'i deulu fi, ac oherwydd hynny, dwi'n etifedd i Dduw. Mae bywyd tragwyddol gyda Dduw yn y nefoedd yn eiddo i fi. A mae'r 6 peth yna i gyd yn wir, beth arall sy'n digwydd, beth arall sy'n newid yn y byd, mae'r 6 peth yna'n aros yn wir i'r Cristion. A beth mae hwnna'n
yn arwain at yw y llawenydd yma i ni'n sôn amdano. Yr hyn sydd yn dda, yn reswm dros ddathlu ac yn hapus, wedi yn hapus oherwydd e. Ond mae'n wahanol i hapus drwy'r byd oherwydd mae'r pethau yna yn newid nag nhw. Di'r pethau yna ddim yn aros, di'r pethau yna ddim â sicrwydd o bara. Mae'r pethau yma nawr, maen nhw yn para, maen nhw yn aros. A dyma'r pethau sy'n wastad yn arwain at y llawenydd sydd gan y Cristion. O'n i'n dangos, fi'n credu yn y cwrdd gweddi oedd e, adeg dechrau'r rhyfel yn Wcrain, grŵp oedd wedi cwrdd mewn bunker ar y Sul mwyn cael cwrdd gyda'i gilydd yn Wcrain. O'n nhw wedi mentro mas o un darn oedd yn fwy saff i ddarn mwy cyhoeddus gyda'i gilydd mwyn canu emynau fel yn Rhys ei hun. A fyna o'ch chi'n watcho nhw'n canu, gwen ar ei wynebau nhw ac ysgafnder enaid. Na'r unig ffordd allai ddisgrifio fe, ysgafnder enaid yng nghanol rhyfel. Meddyliwch am hwnna'n funud. Canu gyda gwen ar ei wynebau nhw ac ysgafnder enaid yng nghanol rhyfel. Sut ar ddeiar las mae hwnna'n gallu digwydd? Wel oherwydd, os ydyn nhw'n colli eu cartrefi, eu rhyddid nhw, neu eu bywydau nhw ar y ddeiar, mae'r pethau eraill maen nhw'n canu amdano a mae'r arglwydd Iesu yn dal yn wir. Dyn nhw ddim yn newid. Maen nhw dal yn gallu dweud, yng Nghrist ei hun mae'n obaith i. Ac os rhywbeth, maen nhw'n deall hwnna yn well ac yn fwy nag i ni wedi deall ei bore yma. Pan o'n i'n canu fe. Oherwydd mae'r pethau eraill na, am y tro beth bynnag, wedi cael ei gymryd i ffwrdd ohonyn nhw. Chi'n gweld? Ac yn sydyn, mae canu'r gan yna yn dod yn fwy pwysig iddyn nhw. Oherwydd maen nhw'n gwybod beth maen nhw'n canu amdano. Maen nhw wedi profi fe. Mae'r arglwydd dal o fy mhlaid i, mae'r arglwydd dal gyda fi, dwi dal yn saff yn yr arglwydd Iesu. A beth sy'n rhyfeddol, wrth gwrs, yw fod Duw ar adegau yn cymryd y pethau yna i ffwrdd ohono ni. Weithiau mae yn cymryd ein iechyd ni, ein iechyd da ni te i ffwrdd ohono ni. Mae yn cymryd pethau anodd i ffwrdd ohono ni, falle'n cyfoeth ni, falle'n moethusrwydd ni. Mwyn dangos i ni, ond mae dal gen ti yr arglwydd Iesu. Mae yna rai fan hyn yn ddiweddar sydd wedi tystio i hynny. Fod nhw wedi, falle, stryglo gyda iechyd nhw, a fod hwnna ddim gyda nhw, dim rhyddid gyda nhw, ynghlwm i'w tai nhw. Ac eto yn gallu dweud, mae'r arglwydd gyda fi, yr arglwydd yw fy llawenydd i a fy nerth i. Dwi'n ddiogel yn Iesu Grist. A na chi her i ni te. Yr her i ni yw tra mae lot o bethau gyda ni, ni'n profi pob math o fendithion, ydyn ni'n yn llawenhau yn y creawdwr ac yn yr arglwydd, yn ein achubwr ni, neu ydyn ni mewn gwirionedd yn llawenhau yn y pethau mae'n rhoi i ni. Yn y rhoddion yn hytrach na'r rhoddwr. A mae hwnna'n bwysig iawn, bod ni'n gallu gwahaniaethu rhwng y ddau. Mae'n dda bod ni'n gallu dathlu a diolch am y pethau yna. Mae Duw yn rhoi i ni, wrth gwrs bod e. Mae Duw wedi rhoi y tŷ dros ein pennau ni, y swyddi, yr holl bethau yna i gyd, y bendithion, mae'r Beibl yn cael yn bendithion cyffredinol. Ond yn fwy na hynny, mae'n llawenydd ni yn yr hyn mae Iesu wedi gaddo sydd yn para am byth i ni. Ar dyma'r her i ni bore yma te, yr her cyntaf os liciwch chi, bod ni'n pwyso ar y llawenydd hwnnw. Ac os nag ych chi wedi profi'r llawenydd hwnnw, wel mae'n syml iawn, dewch a profi hynny. Dewch at Iesu Grist. Gofynnwch i'r arglwydd am yr hyn o'n i'n sôn amdano, bod e yn eich derbyn chi, bod e yn maddau eich pechodau chi, bod e yn eich mabwysiadu chi, bod e'n rhoi y sicrwydd yna i chi o fywyd tragweddol. Trwy ddod a credu yn yr arglwydd Iesu a gofyn am faddeuant. I ni, fel mae'r salmydd yn gallu dweud, yr arglwydd yw fy migael, ni fydd eisiau arnaf. Mae'n dweud wedyn, yma fy nghwpan yn llawn, yn gorlifo, mewn geiriau eraill. Mae rai fi gyfadde, mae'r Saesneg yn well fyna. My cup overflows. Hynny yw, mae'r arglwydd yn ei roi i ni yn anhygoel. Ac eto, pan mae pethau mynd yn anodd, beth yw'r temtasiwn? O arglwydd, pan mae ti'n gadael i hyn ddigwydd i fi?
Pan mae rhywbeth yn mynd yn wrong ar y tŷ, pan mae hyn yn digwydd i fi, arglwydd ble wyt ti fan hyn? Os dim byd wedi newid yn ein statws ni ger bron yr arglwydd, os dim byd wedi newid o ran faint mae'n ein caru ni a faint mae'n ein bendithio ni, os rhywbeth falle bod e'n trial dysgu rhywbeth i ni, fod y pethau yna yn ddim byd i'w gymharu gyda'r profiad o adnabod Iesu Grist. Yn Actau 8, mae Saul, mae hyn cyn i'r arglwydd achub Saul, mae e'n mynd ar ôl y Cristnogion ac yn eu herlyd nhw, ond mae'r Cristnogion yn dal ati bregethu'r Efengyl, os chi'n cofio, a maen nhw'n mynd i Samaria. Ac mae'n dweud yn Actau 8, adnod 4 ymlaen, am yr rhai o wasgarwyd teithiasant gan bregethu'r gair. Aeth Philip i lawr i'r ddinas yn Samaria a dechreuodd gyhoeddi'r Meseia iddynt. Yr oedd y terfaoedd yn dal yn unfryd ar eiriau Philip, wrth glywed a gweld yr arwyddion yr oedd yn ei gwneud. Oherwydd yr oedd ysbrydion aflan yn dod allan o lawer oedd wedi meddiannu ganddynt, gan weiddi a llais uchel, a iachau llawer o rai wedi parlysu, ac o rai cloff. A canlyniad pregethu Iesu Grist yw hyn, adnod 8, a bu llawenydd mawr yn y ddinas honno. Meddwl am ein byd ni, meddwl am ein tref ni, am ein ardal ni. Ond fydde fe'n hyfryd gweld Caerfyrddin yn llawen yn yr arglwydd. Ond fydde fe'n anhygoel gweld pobl yn llawenhau fel hyn, llawenydd mawr. Fel yn adeg yn y Dolig, ni'n darllen newyddion da o lawenydd mawr. Pam oherwydd fod Iesu wedi dod. Dyna yw llawenydd. Adnabod Iesu Grist. Sicrwydd ac ysgamder enaid sydd yn dod trwy brofi'r hyn mae yn ei gynnig ac yn ei addo i ni. A mae Pedr yn dweud hyn yn ei lythyr hefyd 1 Pedr 1, adnod 8. Yr ydych yn ei garu ef, na welswch mae honno, ac am eich bod yn awr yn credu yn ddo heb ei weld, yr ydych yn gorfoleddu a llawenydd anrheithadwy a gogonefus. Nid rhyw lawenydd diflas neu bach, anrheithadwy a gogonefus. Allwn ni ddim dweud digon amdano fe neu disgrifio fe ddigon. Beth yw'r llawenydd sydd yn eiddo i'r un sydd wedi dod i adnabod a profi beth mae'r Efengyl, beth sy'n wir am yr Efengyl yn ein calonnau ni. Felly llawenhewch, nid yn eich hunain, nid yn eich amgylchiadau chi, nid yn y pethau mae'r byd yn ei gynnig i chi. Llawenhewch yn yr arglwydd, yn ei achubiaeth ac yn yr hyn sydd yn dod yn sgil hynny, consequence o hynny. Dyna'r peth cyntaf, llawenhewch. Yn ail, peidiwch. Nawr, mae hwn yn beidiwch da, fel arfer pan chi'n gweud paid wrth y plant. Mae rhywbeth drwg, mae hwn yn beth da mewn ffordd. Peidiwch a phryderu am ddim, mae'n dweud. Ond ym mhob peth, gwneler eich disgyfiadau yn hysbys i Dduw trwy weddi ac ymbil ynghyd a diolchgarwch, a bydd tangnefedd Duw sydd gyda'ch pob deall yn gwarchod dros eich calonnau a'ch meddyliau yng Nghrist Iesu. A felly, beth ni'n gweld fan hyn yw, yn gyntaf, fel o'n i'n dweud, mae'n llawenydd ni yn yr hyn mae'r arglwydd wedi wneud i ni. Ond beth mae'n dweud nawr yw fod heddwch neu tangnefedd ar gael i ni hefyd, y cam nesaf. Trwy wybod fod yr arglwydd yn gwarchod dros ein calonnau ni a'n meddyliau ni. Chi'n gweld, fod gyda ni lawenydd, mae'n lawenydd a mae'n oleuni mewn tywyllwch. Dyna reality bywyd, ynddo fe. I ni dal mewn byd pechadurus, a mae'n anodd. A felly, beth mae Paul yn dweud yw, y temptasiwn yw i boeni. Ydy pethau mynd i fod yn oce? Ydw i'n mynd i gael fy nghynnal tan y diwedd? Pan dyn ni'n ofni, be mae'n dweud yw, mae'r arglwydd yn gaddo rhywbeth i ni. So i was chi wedi meddwl am hyn, ond mae hwn yn addewid i'r Cristion. Oherwydd beth mae'n dweud yw, nid falle bydd Duw yn, ond mi fydd Duw yn rhoi tangnefedd i chi. Bydd tangnefedd Duw sydd gyda'ch pob deall yn gwarchod dros ein calonnau ni a'n meddyliau ni. Nid rhyw what if yw ond sicrwydd yw Chi beth hyfryd, bod ni'n gwybod hynny. Ydych chi'n pwyso ar y addewid yna te?
y bore yma ac yn ein bywydau ni. Mae mor hawdd colli golwg mewn bywyd oherwydd bod ni'n edrych o'n cwmpas neu meddwl, sa'n gallu gweld sut mae falle'r eglwys yn mynd i fodoli mewn 5 mlynedd ar 20 neu mewn hanner can blwyddyn neu mewn 100 mlynedd. Sa'n gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd. Ond beth mae'n dweud yw, peidiwch â phoeni am ddim. Ond trowch at yr arglwydd. Pwyswch ar yr arglwydd. True story. Pan o'n i'n fach, tua, byddwn ni'n gweud, rhwng 6 a 10 mlwydd oed, oedden ni'n byw mewn tŷ yng nghanol Ninman yn y gogledd. A oedd e'n hen di, oedd e'n tŷ capel mawr, oer, single glazed, rhaid chi'n deall beth mae hwnna'n golygu. Yn y geia, pan oedd gwyntoedd a glaw mawr yn dod, oedd e'n le reit scary i fod fel plentyn. So yn y nos, o'ch chi'n clywed lot o sŵn ratlo a chwibanu. Chi'n cofio chwibanu ffenestri? Chwibanu y gwyntoedd, ac oedd e'n le reit scary. A mae hyn yn wir, beth o'n i'n neud pan o'n i'n deffro ac yn clywed sŵn mawr, oedd byddwn ni'n mynd mas o stafell a just checo fod dad gytre. Just checo fod dad gytre. Achos os oedd dad gytre, oedd popeth yn mynd i fod yn iawn. Yn ymhenni. Na fe. Oedd e'n byd i wneud ar gwynt ar glaw, just gwybod bod dad yna, o'n i'n gwybod bydde fi'n gallu sorto unrhyw beth mas. So o'n i'n iawn. Fi'n sôn nawr, pan byddech chi'n deffro am 8 o gloch y nos, falle, neu rhywbeth fel yna. Ambell tro, bydde fe mas, falle, mewn cwrdd yn y capel. A bydde ni'n methu cysgu wedyn nes bod e'n dod gytre. Achos bod fi'n gwybod mae dad adre, mae pob peth yn mynd i fod yn okay. Wel, mewn gwirionedd, dyna beth mae Paul yn dweud fan hyn. Pan ych chi'n poeni, pan ych chi'n cael eich temtio i anobeithio, ewch chi checo. A newch chi ffindio bod dad gytre. Newch chi ffindio bod e yna. A nid yn unig fod e yna, ond fod e yn eich cysuro chi. A fod e'n rhoi tangnefedd i chi. A sylwch, dyw e ddim yn dweud, a mae hwn yn bwysig, dyw e ddim yn dweud, ewch a gwneud eich disyfiadau yn hysbys i'ch tad a wneith e sorto fe mas a tynnu fe o'na. Dyw e ddim yn dweud hynny. Dyw e ddim yn dweud, pan ych chi'n poeni am bethau, mae'n mynd i dynnu y stumbling block yna, be bynnag yw e, mas o'r ffordd. Be mae'n dweud yw, mae'n mynd i ddefnyddio hwnna a mae'n mynd i'ch cysuro chi yn y tywyllwch, yn yr anawsterau, yn y gofidiau. Mae'n mynd i fod yn agos i chi. Mae hwnna'n bwysig iawn bod ni'n deall sut mae Duw yn gweithio. Pan mae yna densiynau, pan mae yna anawsterau, pan mae pechod yn gwthio ni'n herbyn ni falle, dydy Duw ddim yn dweud fi'n mynd i sorto popeth mas trwy dynnu fe o'na. Beth mae'n dweud yw fi'n mynd i atgoffa chi a roi heddwch i chi yn y storm. A byddwch chi'n dysgu rhywbeth, pwy ydw i? A fy nerth i yn y storm wrth i chi ymddiried yno fi. Dyna sut mae Duw yn aml yn gweithio i'n sancteiddio ni. I'n gwneud ni'n debycach i Iesu Grist. Felly, cofiwch mae dad adre. A wrth i ni ei geisio fe, mae e'n rhoi tangnefedd i ni. Yn ola ac yn sydyn iawn, myfyriwch. Dyma darn ola yn y testyn. Adnod 8 a 9. Mae'n sôn bellach gyfeillion beth bynnag sydd yn wir yn anrydeddus, cyfiawn, pur, beth bynnag sy'n hawddgar a chanmoladwy pob rhinwedd a phopeth yn heiddi clod, myfyriwch ar y pethau hyn. Mae'n rhaid i weid hwn yn her anferth i fi. Mae'n dweud fan hyn bod e'n gyfrifoldeb ar y Cristion yn fwriadol i fyfyrio ar y pethau yma. I fynd ati yn actif i fyfyrio, meditate yn Saesneg. Felly nid jyst rhyw cael think bach sydyn a wedi mynd nôl i wneud beth chi'n meddwl chi moyn wneud, ond fod hwn yn llenwi ein meddyliau ni a'n calonau ni. A felly mewn geiriau eraill, llannwch eich meddyliau chi gyda'r hyn sydd yn wir. Chi gwybod sydd i sefyll yn gadarn yn Iesu Grist. Llawenhau'n yr arglwydd, peidio a ffryderi, ond pwyso ar yr arglwydd am drigaredd ac yn ymyfyrio ar y pethau yma. Myfyrio ar hyn sydd yn wir. Gair Duw mewn geiriau eraill. Beth allwn ni drystio? Chi'n mynd sylwi mwy a mwy dyddiau yma fod pob news outlet yn rhoi stori wahanol i ni, perspectives gwahanol i ni, a chi'n mynd gwybod pwy i gredu mwyach, ynglyn â beth sy'n wir neu beth sy'n ddim, a gyda nhw agendas i hynna'n, neu rhywbeth political yw hwnna, just reality.
Pwy allwn ni gredu? Yn beth allwn ni gredu? Gair Duw, hwn. Mae pob peth sydd yn hwn yn wir. Nawr, yr her i ni yw faint i ni'n myfyrio yn hwn. Mae'n siŵr bod chi'n darllen neu'n clywed y newyddion bob dydd. Ych chi'n darllen y newyddion da bob dydd? Ych chi'n llanw eich meddyliau gyda gair Duw? Fel pan mae Satan yn dod, a fel ni'n gwybod mae e'n dod, ac yn ceisio sibrwd celwyddau yn ein meddyliau ni, bod ni'n gallu ateb gyda'r gwir, a gwthio nôl gyda'r gwir. Mae Satan trwy'r amser nag yw yn ein is-ymwybod ni, subconscious ni, yn dweud celwydd. Beth bynnag yw ti ddim digon da, ti yn well na nhw, beth bynnag yw ti ddim yn heiddi hyn, ti'n heiddi gwell na hyn, pan bod yr arglwydd yn trin ti mor wael, neu beth bynnag yw yr sibrydion yna yn ein is-ymwybod ni. Beth i ni'n gallu glynu ato a pwyso arno yw y gwir. Beth sydd yn wir. Nes i roi'r esiampl yng nghynt fe, Psalm 23. Yr arglwydd yw fy migael. Ni bydd eisiau arnaf. Na chi beth da i ddysgu? Dwi'n dilyn Iesu Grist. A os dwi'n dilyn Iesu Grist, bydd dim eisiau arna i. Byddai'n llawn. Mae'n hwpan ni'n llawn. I mi gerdded trwy, glyn cysgod angau, felly bydd rhan fwy o'ch chi wedi cofio fe fel. Dyffryn tywyll di, mae'r Beibl Gymraeg Newydd yn defnyddio, nid ofnaf unrhyw niwed, oherwydd roi ti gyda mi, dywialen a ffon yn fy nghysuroi. Dychmygwch, os ni'n dweud hynny wrth ein hunain, yn atgoffa'n hunain o reality, nid yn unig yr efengil a neges yr efengil, ond popeth sydd yn wir yn y gair. Bydd yn anodd iawn i Satan wedyn i ddweud celwydd wrthon ni, ac i ni'n gredu fe. A wedyn mae'n mynd mlaen, sy'n lot amser gyda ni nawr, so myfyriwch ar yr hyn sy'n anrydeddus, honourable. Pan mae rhywun, gwedwch yn y fyddin, neu bynnag yn cael dishonourable discharge, maen nhw'n cael eu cico mas oherwydd bod ni wedi gwneud rhywbeth sydd yn anaddas fel milwr. O'r un peth i ni te, ni'n filwr dros Grist. Ydy ni'n meddwl mewn ffordd sydd yn addas o filwr dros Grist. Ydy hwnna'n rhywbeth i ni'n fwriadol yn ceisio yr arglwydd am. Arglwydd, llanw fy meddwl i anghalon ni gyda pethau sydd yn dda, pethau sydd yn adeiladu merthynas i gyda ti, adeiladu fy merthynas i gyda'r eglwys. Wedyn mae'n mynd mlaen y pethau sydd yn gyfiawn a hawddgar a chanmoladwy, pethau sy'n heiddi clod. Mewn geiriau eraill, llannwch eich meddyliau chi gyda nodweddion Iesu Grist. Yr hyn sydd yn dda, yr hyn sydd yn dod eiddfedrwydd ysbrydol i ni. A ni'n gwybod y pethau mae gyd, wrth gwrs bod ni'n gwybod, ond eto ni'n gwybod mor hawdd yw i ddweud pethau fel hyn ydw i. Dyna pwy ydw i, fi methu peidio. Mae pob un sydd yng Nghrist Iesu, os yw'r ysbryd glân yn preswylio ynddo fe, allwn ni ddim dweud hynny. Celwydd yw ei ddweud hynny. Alla i ddim dweud, dyma pwy ydw i a dyma pwy fyddai am Beth. Oherwydd mae'r ysbryd glân yn newid pobl. A felly, os yw'r ysbryd glân yn preswylio yno fi, mae'n gallu fy newid i. Dwi ddim yn mynd i newid popeth amdano i, ond mae'n gallu fy newid i. Felly, alla i ddim dweud dwi'n berson styfnig a fel na fyddai am Beth. Alla i ddim dweud hynny. Celwydd yw hwnna, os ydw i yng Nghrist. Alla i ddweud dwi'n berson styfnig, ond dwi'n ceisio'r arglwydd i fy newid i. Chi'n gweld y pwynt? Felly llannwch eich meddyliau gyda'r hyn sydd yn dda. Trowch at yr arglwydd a'i geisio fe. Gofynnwch i'r arglwydd llanw fy nghalon ni a fy meddyliau fi gyda'r hyn sydd yn dda, yn dderbyniol i ti. Mae'n adnod yn Rhufeiniau 12, adnod 2, a pheidiwch â chyd yn ffurfio ar byd hwn, ond bydded i chi gael eich trawsffurfio trwy adnewyddu eich meddwl, mwyn i chi allu canfod beth yw ei ewyllys, beth sydd dda a derbyniol a pherffaith yn ei olwg e. Mae'n adnod gyda ni feddwl Crist. Dyna beth fi eisiau, meddwl Crist, nid fy meddwl i. Felly tybed, ydy ni'n ddiog, ydy ni'n anobeithio yn credu celwydd Satan, mae fel hyn fyddwn ni am Beth, neu ydy ni'n gweld fod grym Duw ar waith ym mhob Cristion. Credwch hynny. Pwyswch ar hynny. A felly, jyst i gloi, i'n atgoffa ni,
y tri gorchymyn. Llawenhewch. Llawenhewch yn yr arglwydd bob amser. Fe eto, llawenhewch. Yn ail, peidiwch. Peidiwch â phryderu. Peidiwch ag anobeithio. Mae Duw adre. A mae nid yn unig yna, ond wrth i ni geisio fe, mae e'n gaddo bydd tangnefedd Duw sydd gyrwch pob deall yn gwarchod eich calonau a'ch meddyliau yng Nghrist Iesu. Ac yn ola, myfyriwch. Llannwch eich bywydau, eich ffridges gyda nodiadau o adnodau Duw. Llannwch eich notebooks, beth bynnag yw eich chi'n defnyddio gyda'r hyn sydd yn wir. Peidiwch â glynu at gelwydd a pethau'r byd, yn hytrach safwch yn gadarn yng Nghrist Iesu, gogoniant a mawl iddo fe. Amen.